Dwi'n dod o'r Almaen. Dwi wedi bod yng Nghymru ers 3 blynedd. Dwi'n darlithio Almaeneg drwy gyfrwng y Cymraeg. Y rheswm pam roeddwn ni'n dysgu Cymraeg yn y lle gyntaf oedd J.R.R. Tolkien a Lord of the Rings, achos mae'r iaith Elfish, Sindarin, yn seiliedig ar y Cymraeg. Fees i o hyd i Teach Yourself Welsh a roes i dysgu Cymraeg yn 2005. Wnes i redeg fy marathon gyntaf llynedd yn Athens, felly y marathon gwreiddiol o marathon i Athens. Nes i redeg hynny gyda fy rhieni. Yn bennaf dwi'n ymarfer ar fy mhen fy hun, felly dwi'n rhedeg o gwmpas Bangor ac ymhorthaethwy. Ond dwi'n hoffi rhedeg gyda clwb y Cubby Striders. Fydd y llu ohonyn nhw rhedeg y marathon. A rwy'n gobeithio hefyd cwrdd â ffrind a cydweithiwr Ellie Sutcliffe. Mae hi'n gyflym iawn, felly mae hi'n gobeithio ennill y ras efallai. Mi hoffwn i redeg ras mewn 5 awr, ond ar ôl bod yn sâl am wythnos, dwi ddim yn siŵr am hynny, felly dim ond orffen y ras sy'n bwysig i mi rwan.